Ini bangun ya, Bu, ya. Oh iya, orang apa? Kalah betara ya aneh. Coba urusan ke dulu, mai. Mai, aku ya. Manuk ini apa nanti milih menang? Diri ini aku itu urusan. Nah, coba anu tuh, nih. Tahu, namanya manuk. Namanya manuk, nggak tahu manuk. Ya. Ya Allah. Nah, ini ya. Ini apa ini? Anu urusan karena Mana pantunnya tadi, Bang? Ini pantunnya. Nanti, nanti pas ngerayu itu. Oh, pas ngerayu. Ini dulu kan, ini dulu, tapi enggak. Dialek. Ari, kita main, coach. Lihat, suara. Aneh dulu. Mantap. Mantap dulu, mantap. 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 Dia naik hari. Dia naik malu. Ame, gue. Jangan terlalu pikir. Tulang, balik ke salam, tulang. Ih, cewek. Coba sedih. Bi, yang cewek situ. Mau niru. Oh, kemana ini? Sekarang. Oh, ini betul. Dedek beng lepas. Oh, barang ke beng bebek. Lalu, arah. Lalu main minyak. Wah. Bu, arah. Minyak kambing. Nah, minyak iya kemarin aran minyak senggeger jalan goyang. Masih minyak iya. Masih ke nyimpen. Nani jaga negara. Apik si minyak iya. Lah, 950 nani dia. Iya, tenang. Kalah dia. Dia kan macam petisa baku balok sama melin kan. Wah! Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Nyanyi terus. Coba berpantun, coba. Kepala dia sing bakar. Kamu jadi ini, aku mandi di masjid. Cok. Iya, rokok segala macam.